Koj ua tsi yog? Tsis zoo nkauj heev thiab. Yog los mas, ho ib txhia zoo li tej lub no es phem phem, coj mus tsis tau tis haib thiab no na. Xyov li lauj, ces yuav noj muaj ntau lawm lauj, no yeej muaj ntau lawm lauj, thaum ub kuv tuaj tsis muaj ntau npaum li no. Yog, yog no muaj ntau, lub caij no twb tsis tshua muaj os, twb tsis tshua muaj li no na. Yog li koj hais, yog nej cov kaus noj ces koj zoo, peb xav noj cov mos mos na. Tsis zoo. Lub no ib co, lub no kom qab heev yom. Lub no qab dua yom. Paub xaiv li xaiv ces ib lub ib phem ib zoo tsis txhum li lub xwb. Yuav ko xwb yog. Lub niag daj daj no puas tseem mos thiab tsis mos? Yog, yog, yog. Yuav me ntsis xwb, wb mus kuv xav kuv niag nrhiav tsis pom koj na. Lawv puas yuav koj cov credit card na? Lawv puas yuav koj cov credit card? Yuav los? Kua txob ntau li ntau, yuav thaij coj mus saib cov kua txob. Cov kua txob no yog kua txob Hmoob qab qab kawg li os. Di ia thiab lawm, muaj di ia thiab lawm. Muaj txhij xyoo lawm. Ua qha tib si thiab. Cov ua qha no kuv tsis tshua nyiam noj dab npis. Ua qha kuv, yog, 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 no yog kuv tus me dab laug Npis ua hauj lwm nyob rau lub tab laj Looj Ceeb lawm. Hnub tsis muaj mas nco ntsoov hais tias peb nyob tim Phab Nab mab mam tub ib nyuag qhov kua txob nyuag qhov kua txob ntxuag mov ntshe dej xwb. Koj yuav, koj yuav qhov twg ho tau lub thaij haib puas koj na? Yuav tab laj ntau ntau, muaj ntau ntau. Lub ntawd thaij tau no yom, thaij tau no yom. Muaj txiv lws thiab yog dab laug yog. Cov lws ko peb hu ua lws kub tshis no las. Cov no peb hu ua lws qau nees no, ho lws kub tshis mas cov ntswj ntswj no na. Hais li no. Yog hais li ko li cas na, kuv tias peb hu ua lws kub tshis tiag xwb no sav. Thaij cov lws kub tshis no mus saib thaij dab laug Npis thiab. Tsav Npis hais tias, koj puas pom Tsav Npis tshooj movie na, mus nram teb poj niam cog lws xwb ces Tsav Npis tsis zoo siab na. Nyob tom no. Zaum no kuv pom koj lawm mas dab Npis, zaum no laib koj coj mus saib os. Nyob ntawm koj ne. Cov zaub no ces yuav mos ua thiab. Yog, kuv xa xa lawm os, kuv yeej xa xa kawg li, tshuav cov tshiab xwb, cov qub kuv twb xa lawm saib tas. Yog koj kuj hais, hais kiag rau nkawd. Ntau li ntau. Kuv twb thaij ntawd dib los muaj nyuag kua txob dab tsi muaj tag nrho li, ntau tiag tiag. Muaj ntau tiag tiag li, nyuag tshuaj rau qaib los tseem muaj thiab na, tshuaj rau qaib. Kua txob Meskas los? Kua txob paj. Lub paj tab sis thaum nws noj lawm kuj ntsim ntsim thiab no. Yog cov ko kuv tsis tau pom lawm, dab laug na. Teb chaws Meskas no xwb na. Kuv tsis tau pom na, muaj ntau tsav ntau yam dhau na.